Joto no lamchak sao, Rajaha ni Khupo channel dei khe, mung khe Dobin Chongpring se Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai Bangladesh, Myanmar, tini nang buskang wo khupo kta tei 48 Korom Sora wo tini yo Hokhu Toisa Duma Sora hathi wo Tripura Motha rao bazar hing berai lai ye, tini yo Hokhu Toisa English medium class rung nouh, snung nouh ni thongthai nouhkhla wo boro wo brouh thonglai ye, tini yo candidate Paul Dangsu pho no boro wo kau rao samo chung khnalaigra na. Srai srai khe tini yo bung Tripura Motha ni keha candidate ong ye bini mkhu dei khe kau samo rao no chung khnalaigra na. Long live! Long live! Long live! Bubagra long live! Long live! Long live! Norok ano vote rwkha mane, bubagra no vote rwkha. Ang paikha mane, bubagra no pai rwkha. Hambai jotono, jotono nogo kaham kwrwng khe thangna wngthung. Hambai. Belai kheno chung sa tongthokjak, aphurlaijak. Akhe joto suh bai video no nai ye tongnai rao no nang no khakchangmo yaphaih phi ou. Tre video kta mai saonai ni baoh panda wo nang aini channel bai krung ye tong di.